see väike Patarei tänav 10 asuv maja on äärmiselt kirju ja põneva ajalooga, mis ulatub üle eelmisesse sajandisse. Nii palju kui mina tean, 19. sajandi teises pooles kasutati seda tsaari sõjaväe kasarmuna. See eelmise sajandi alguses vabadussõja ajal oli ta Tallinna kaitseliitlaste jaoskond siin nii-öelda militaarse ajalooga ja need ruumid, kus me asume, olid sellised suured saalid, kuhu siis pärast teist maailmasõda ehitati sisse korterid minu teada 40. lõpus. Enne korterite ehitamist asus majas ka Eesti Vabariigi merejõudude staab ning lisaks plaaniti enne teist maailmasõda hoonesse üle tuua nii sõjaringkonna kohus kui ka kindral Reimani ametikorter. Peale tulnud sõda ja sellele järgnenud uus riigikord tõi aga majja korterid. Korterid on seal kokku 16 ja ühte neist me täna külastamegi. See korter oli esialgu kolmetoalne. Oma abikaasaga otsustasime, et me tahaksime avaramat elamist ja avasime nii-öelda, panime kaks tuba kokku. Siin asus kolmas tuba, siin vahepeal oli sein. Tegime selle ruumi avaraks sellepärast, et sel hetkel meil veel lapsi polnud ja mõtlesime, et kui me tahame lastel eraldi tuba, siit saame elati seina tagasi ehitada. Ja selline avarus kõrges ruumis töötab väga hästi. Ja kui me võtsime need tapeeti seina pealt maha, siis me nägime selle all 40 ajalehti ja see sein ei olnud midagi muud kui lihtsalt kaks lauda üksuse peal, laudis jõöveldamata laud, nii-öelda käepärastest vahenditest tehtud vaaseinad ja need ajalehtede järgi võib ka aimata, et seda tehti pärast teist maailmasõda. Teistpidi seda juttu ma kuulsin ka sellel ajal kuskilt naabritelt. Kui tänasel päeval on tegemist avatud ja elurõõmsa kandiga, siis omal ajal see sugugi nii ei olnud. Kui ma 2000. aastal selle korteri ostsin, juba jah, vasti 20 aastat tagasi, siis oli see Kalamaja kant midagi hoopis teine. Selle sama maja piirkond oli hoopis teine ja siis ma olin ka esimene eestlane, kes siia korteri ostis. Et siin oli väga palju vanade ofitserid leski, kes siin elasid. Renoveerimistööde käigus õnnestus ka päris palju vanaaegset säilitada. Et see uks ja ukse piidad ja ukse hinged, mida siit näeme, suur tõenäosus, et see originaal on, kuna see ukse ava on see vahe koridori ja suure toa või suure saali vaheline uks, mida ei ole see ehitatud pärast teist maailmasõda, vaid on olnud maja alguses peale. Ja ma usun, et seda ukse piita ja uksi siin keegi vahetanud ei ole suure tõenäosusega. Et ma arvan, et tõenäosus, et see on 150 aastane uks on täitsa reaalne. Märkimisväärne on ka see, et korteri laed ulatuvad lausa 4,2 meetri kõrgusele. Sellist kodu annab otsida. Ka põrandatel on aga oma vägev lugu. Siin oli korralik USB saepuplaat, kaetud teise USB saepuplaadiga, mille peal oli Soome vapp. See ei näinud väga hea välja. Vaatame sellele, et oli ilusti oranžiks värvitud. Ja siis koostöös nende tublide meestri, kes meil seda aitsid siin renoveerida, ütlesid nad, et leidsid Lõuna-Eestisest alust korraliku paksu põranda lauaks. On seda võib raske nimetada, sest ta on 10-15 cm paks, selline peaaegu nagu pruss. Ja nendest need osavad mehed tegidki meil väga hea ja sooja põranda. 10 aastat selles korteris elanud pere pani aga oma imelise kodu müüki ja City24 portaalis võib selle leida 235 000 euroga. Me 10 aastat tagasi kolisime perega Haapsalusse ja järjest vähem on vaja meil Tallinnas teist korterit. Et kui aegalt käimist on, siis me ikka siin peatume, aga sellist vajadust ei ole. Ja me ehitasime seda kui oma kodu, mitte kui müügi projekti.